Nang gari ta nanglodun de po de. Hey, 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 ne gari nanglo de. Chuma lom ason, bang abura han patong te kangli nangtum ke. Bapo, koson lo mante festival kedun po ke, ikeng pen lo ma dun nangpo. Tempo aphi chevek dun ling oi, hey, joklu re. I, tempo he, ana tovar keheno, tovar sudi nangkangrap ponsi, hadak ke le kerep ngoi surup rap si keso var thu tanpo. Opo. Ne kachinghon nai apo. Ne lam arju thapo. Ne kachinghon nai apo. Kopi answer lo, la answer lo nangcheho ke nang ke ho. Kopilo ke nang le po ke. Bapo, ne signal chini thek-o he nang. Thek nangkok i, nangpo alam do ko. Kalang le ti po, nang ethek tan le po. Choklo, choklo, nang lam chepadok rang ne lo. Kopi ma ke nang yeso, nang hang sera rang ho. Lante po, ZKYF nangkele lo si asap sebek. You know what I mean? Hoi, ne lahai chinine, nangthan tang ho, kopi ma ke nang ho. Bai po, festival kedun aphan, choi pen akimi ke nang nangkok-i po po ho. Dei ko, aningkanvang ma akimi berang nilo. Non malom neli tangka ave ko, penang e choi pe ri akimi nam nang nilo. Mo festival kedun amoi, sapso bak tangka nanglo chompo. Eh, sona po, lapu ta heno ne po. Tangka suri pho bak nanglodun noi, anpar ke hala, nang gari ta nanglodun noi de po de. Hey, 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 ne gari nanglo de. Chuma lom ason, bang abura han patong te kangli nangtum ke. Bapo, koson lo mante festival kedun po ke, ikeng pen lo ma dun nangpo. Tempo aphi chevek dun ling oi, hey, joklu re. I, tempo he, ana tovar keheno, tovar sudi nangkangrap ponsi, hadak ke le kerep ngoi surup rap si keso var thu tanpo. Nang gari nanglodun he po, please he po, please he. Hey, ko nanglodun de. Chuma lom nangtum thangbak be kejui dam ning si bang abura han patong te kanglong. Non ke festival apor thulang ko ana gari traffic ke-ong-i. Nang mo inut bang han patong te kanglam te. I, lake lalo, nang epu ta hok lo po. Ponte tangka le suri pho bak nanglodun de po de. Ha? Suri pho? Kopi aphan po nang la-an suri pho tangka ke festival along? Kejui lo ti po, kejui lo. Ekdom kecho ahormu chopo, anpar ke ekdom juidun po ti po. I, kecho ahormu ma mate kejun ahormu ma de. Festival along nang kacheplangdun kaheno alam la ne karjulong ma lahelo nang reng sopi ko na. Cheplang un tap dilo ti po. Ekdom hatok arjapdun. Joi po. Thang utpadun dilo ti po. Utpadun delo pura mo ke hadak ke kahuri ketangnak dun akam ali ho de. Tangnak dun dilo ti po. Ekdom good boy mati ne juidun pa kapo tangka le 5000 nangdun de po de. 5000 ha? 1000 ve kelong-i he. Oh, payar nam 1000 ke ne kopilo klem idun po po festival along. Hem pen an chepon ling oi, nang hadak chojok phot po ke, tangka save po bong ke. Anke bang hadak kelun ke kan kachepate lang unoi, kopisi tangka kedam repo, lake dam ke bang abhara aphan ning ke. Bapo, at least 3000 nangdun he po, please he. Nangne, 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 la 1000 pon inde ponnoi, ponpe te ponpe te noi, kali bak te dunde det pango, nangpadun longle dei ne ke. Hey! Po, 1000 ta dor pa, kapo, thangthe, thang bisong davi po. Dei po, dotha, ne room an chedam joi po de po de. Kanoi ko jangja kalite festival dun longle det po. Lahai osomar, festival kedun aphan ta, suri pho, suri kep tangka nai. Ajat ta kalilo kacheplang tangnak idunji aphan saidelo lahai tangka ke. Dak hem pen tangka nanghang ponpo, hadak ke hor ok jundunpo, okorjang pajuipo lahai atum. Thalang nanglodun sobi, 1000 mai nanglodun-i. 3 hours later. 1000 la tangka ke ne kopilo keklem-i bol ho festival along. Choi pak bak chonam de sia festival dunde det nangpo bo. Oi, jangja. Hoi, jubuhu. Kopisi nang dak tot pong lagi pasi mutur mati ka. Eh, ka, laso ne pulo. Pi apotlo ko, nang kesap nangmi nangpa-er dop lelo ma. Hai, kali di. Ente kopilo. Festival kedunji aphan gari kechohang le bang gari nangpipe pe mati ka. Eh, kopi apotlo ko nangpipe de ke. Bai ko nang ta chinilo mati, chui tum kejui dam le hala burahan patong kek he ko. Eh, laso apotlo he. Eh, bang non ye festival homoi, traffic do-i, arleng do-i ba bai nangpipe de ko. Inut bang han patong thuk kek na pulo bo. Inek re no, eh ka, neke festival kedun-iji ahormu ka besi do joy lo. Bai ko jangja nang la-an matha chepasung, nelong scooty do mati ka, dun nang banghini, jui dun nang ho jirpo po. Oh yes, jubuhu, banghini dun nang ko de, banghini, banghini. Ni tika choklo dun nang ho, matha chepasung nang nelo. Nephan ke nepo ke tangka ta 1000 me tiko nai pi. Ne ta la-an avelo, nang 1000, ne 1000. Ekdom kelun ke kan chepate lang nang ok an chungling nang vang nang ko he. Mesen idea lo ko jubula. Hadak pen ok an nangcholing nang hem mek nangjang pina. Wei, Kamarli. Pila ko jirpo cherat ho. Ne festival dun rap ri reti ko lasi nangtum nangdun loing ma. Tangho Jangja, itum along nangdun loing ma tangho. Nang inunu la longthu lok ke netum ke nangdunde ko. Ahok lo, nang e chumalom hesi netum aphan gunda along pen reng nangpaso lang. Non ta mo ke festival along banam theng rin rin de polo ko. To he Kamarli ne ta nangdun lang he. Non ke heno ne lo ti ko ne ta non ke chingki me-o po ho. Hei, ko nang along ke nangdun hai he, ko mo ke hadak festival along pen kachevang ke nok ka nangrop tur polo ko. Nang dia de no ko, netum ke nangdun longle lo nang along ke, netum he, la jubu pensi dun po yo. Kalang di ko Jangja. Ih, nang ke anu kaprek arleng le chiri thuro ko, ne pen jubu ke chepathi lo, netum ke banghini dun rapet po. Oi to. Dak ko Jangja itum ke hem dam nang mon te. Ih, da. Ba, ne batai si kechokche kaheno ajoine. Bang jok ta nephan nangpajirpo bon bang vedele lo ho. Ai, Zonal Karbi Youth Festival aphan non arnisi vele lo ho. Nang ingting sererak nang the-ang sererak ra ekdom festival arni nangpale sererak ta melo mati ho. Dun ingtung ta lo dinjoy pigiti. He? Komat a-call lo lagi yo. Google, receive the call. Oh, hello? Hi, Jangja. Ha, Okorjang. Nephan si tini alam ma, Jangja? Nangphan ke nangtini lo di. Kaiketa nening arlo si dover lo nang ke. Eh, kalang ma. To nangtum ke festival aphan ke chesik chedang lam lo ma? Ih, ne ke asapso chesik lo, nang ke ante chesik lo ma? Ne ke chesik si pin lang, Jangja. Eh, ne ta chesik ave lang, asapso me lang kachesik. Nang jirpo atum ke ante chesik lam lam lo he. Ne jirpo atum ke, Okorjang pen kecheng lo ke, kedun-iji a-bike, kopi a-film ma kelangdun-i, koso kekan ma kelangdun-i, sob chesik lam lo bang ke. Eh, nang ke ante komat pen lo kejidunpo, nang ta girlfriend do ma pi ma ho de? Ne ke jubuhu pensi jidunji, ne ke girlfriend ave ti ho. Eh, jubuhu ta a-girlfriend ave ma? Jubuhu ke a-girlfriend do, lake mo festival along chetong-i le bang. Ante, jubuhu ke a-girlfriend aphan chetong dam esek, nephan nangpajui rong ante nang ke, ne ta jui rapri ave ti Jangja. Ah, nangphan lahai nangpajui nangpo ne, opeya. Kopi apot, nangpajuije ma Jangja, nangpajui tha he, please he. Nangpajuije ma kalilo, ne ke nangphan nangpajuiji pu nening karong si ne mek keso dai plai lo ho. Eh, kalang ma Jangja, to ante mo festival along nangpajui no de. Iti nangkapajui jat ta kalilo, film ta nangpaklang ponpo. Eh, kalang ma, to, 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 ante mepik alam lo, to ante mo festival aji to nang de. Oi, to chetong veng nang. Oi, to ante Jangja ne phone bipo de, mo festival aji chetong nang, bye bye. Bye bye. Ba, festival ahut enjoy thu pel ho. Kejui rapri ta dolo non ke tension free lo ai. Mantu si festival nangkele mane ante dun ingtung pik lo. Nanglitum ke rat atum, dun ingtung ma dun tung te. Mo festival along chetong nang de. Festival along dun nang, emethang Karbi arong aje ekdom alon chipidun pik nang de ho. Bye bye, mo festival along chetong nang de ho, kadokave ta. Lapen ke, labangso alam arjan nanglitum ning dok pute like tha, share tha, lapen channel subscribe kelang pute subscribe tha, lapen ke Pongtok Vlogs aphan ta subscribe tha de ho. Non nini nithom angbong, hala Pongtok Vlogs a-channel along he, nanglitum vlogs kimi thek palong ta prang po de ho, lasi chonghong ik ding ho channel subscribe dam bom de. Lasi pini alam arjan ke la-an avelo, tata, bye bye, khatam gaya.